Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin, Buda Umanis, wuku Kulantir, tanggal 1 Oktober, warsa 2025. Inggih, sané mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyané. Pamiarsa, silih tunggil Pura Tri Kahyangan Jagat ring Bali, Pura Ulun Danu Batur, Désa Adat Songan, Kecamatan Kintamani, Kabupatén Bangli, pacang ngamargiang karya ngusaba kapat. Puncaknyané kamargiang nemonin rahina purnama kapat, Soma Umanis wuku tolu. Édan karya ngusaba kapat ring Pura Ulun Danu Batur, Désa Adat Songan, Kecamatan Kintamani, Kabupatén Bangli, sampun kakawitin ring tanggal 19 Séptémber né lintang, malarapan antuk ngamargiang acara pakuagem miwah ngawit makahyangan. Édan salanturnyané kamargiang majaya-jaya miwah ngadegang tapini ring tanggal 27, salanturnyané ring tanggal 3 Oktober rahina Sukra Pon Kulantir, kamargiang melasti saha nyegara gunung. Manggala prawartaka karya ngusaba kapat i jero saba, paiketan dané sampun mataki-taki nyanggra pamargin karya ngusaba kapat, sakadi ngulemin krama saha uleman majeng kepala daerah sajebag Bali. Om Swastiastu. Kami panitia ngusaba kapat dan pembangunan di Pura Ulun Danu selaku wakil atau kepanjangan tangan dari Peduluan Désa Adat Songan, kami sudah melakukan persiapan-persiapan untuk nyanggra ngusaba kapat tahun 2025 di Pura Ulun Danu Batur Tri Kahyangan Jagat. Dané ngawewehin, mawinan Pura Ulun Danu Batur mabuat pisan kawéntenannyané majeng subak, ngangganin subak sajebag Bali sampun ngaturang jatu miwah punia, lianan punika saking sekaa truna-truni dura Kabupatén Bangli, taler ngaturang ngayah nyanggra karya ngusaba kapat puniki sakadi ngaryanin pénjor. Puncak karya ngusaba kapat kamargiang tanggal 6 Oktober, nyejer salami 11 rahina, daweg tanggal 2 Oktober kantos kasineb ring tanggal 12 Oktober. Umat Hindu sajebag Bali kaaptiang sida ngaturang sembah pangubaktian, tur maning nunas ica majeng Ida Betari Danu, pinaka pangemel merta toyaning majeng krama Bali. Pura Ulun Danu Batur adalah merupakan pura kahyangan jagat. Jadi kita berharap kepada seluruh umat sedharma, seluruh masyarakat Bali untuk menghaturkan sembah bakti ke hadapan Ida Betari Danu sebagai pengamel merta bagi wong Bali. I jero saba ngawewehin, paiketan dané taler sampun mataki-taki anggén upacara sané kamargiang, nyabran 10 warsa apisan, inggih punika Panca Wali Krama ring Pura Ulun Danu Batur, sané pacang kamargiang ring warsa 2026. Selain nyanggra ngusaba kapat niki, tentu kita juga sudah langsung mempersiapkan bahwa Panca Wali Krama pada tahun 2026 ini akan kembali kami laksanakan dan sudah menjadi keputusan bahwa tahun 2026 akan mengadakan Panca Wali Krama. Purnawan, Bali TV. Pamiarsa, Puri Agung Jero Kuta ngamargiang upacara tawur balik sumpah utama ring wewidangan puri. Tawur puniki mawali kamargiang risampun nglintang 63 warsa tur kapuput tigang diri sulinggih. Tawur Agung Balik Sumpah Utama ring Puri Agung Jero Kuta kapuput olih sulinggih Ida Pedanda Gedé Putra Telaga saking Griya Telaga Gulingan, Sanur. Ida Pedanda Gedé Madé Karang saking Griya Karang Kluwi, Tampak Gangsul, miwah Ida Pedanda Jelantik Atnyana saking Griya Tegal Celuk Sukawati. Manggala prawartaka I Gusti Ngurah Bagus Manu Raditya, Maosang tawur balik sumpah utama puniki wantah pinaka édan karya mamungkah, ngenteg linggih padudusan agung ring pamrajan Puri Agung Jero Kuta. Ring pamarginnyane, salami puniki sampun nglintang 63 warsa, wusan pamargin karya Naga Banda, sane naenin kamargiang upacara tawur tur mawali kamargiang ring warsane mangkin. Tetujonnyane, pinaka panyucian wewidangan, Buana Agung saha pinaka cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sadurungnyane, sampun kamargiang ring tanggal 23 September, malarapan upacara mendak Ida Betara Pangrajeg, pinaka Ida Betara Pura Luhur Uluwatu, inggihan saking Puri Agung Jero Kuta, pinaka pangempon Pura Luhur Uluwatu. Salanturnyane kamargiang karya pamlaspas agung miwah ngenteg linggih, raris ring tanggal 26 September kamargiang melasti, kalanturang ring tanggal 30 September kamargiang tawur balik sumpah utama. Wusan punika pacang kamargiang tawur mapedanan, pinaka édan upacara Ida Betara tedun ring pedanan, pinaka cihna bakti kramane. Tawur balik sumpah utama merupakan penyucian area, alam semesta, dan sekitarnya. Tentunya di Puri Agung Jero Kuta sendiri telah kita laksanakan upacara seperti ini sebagai wujud syukur ke hadapan Ida Sang Hyang Widi Wasa, karena berkat beliau kita bisa melaksanakan upacara seperti ini. Pamargin tawur balik sumpah utama puniki kasokong olih pasemetonan Puri Agung Jero Kuta, paiketan semeton Jero Kuta antuk 23 jero sane wedar ring Denpasar miwah Badung, saha Jero Kuta Kerobokan miwah Jero Kuta Tegeh Koribongan Tabanan. Lianan punika taler wenten ayah-ayah saking krama wargi puri, pekandelan puri, braya puri rumasuk banjar-banjar ring wewidangan puri, kantos édan karya puput ring tanggal 11 Oktober. Didukung penuh oleh yang pertama, pasemetonan Puri Agung Jero Kuta, juga didukung oleh paiketan semeton Agung Jero Kuta 23 jero yang tersebar di Denpasar dan Badung, juga didukung oleh Jero Kuta Kerobokan dan Jero Kuta Tegeh Kori Bongan Tabanan. Pamargin karya puniki taler kasaksiang para panglingsir puri-puri sajebag Bali, pejabat pemerintah, tur kasolahang wali tari rejang, tari baris miwah topeng sidakarya. Lianan punika, taler kamargiang pralingga tanganan prasasti karya olih panglingsir Puri Agung Jero Kuta I Gusti Ngurah Jaka Pratidnya miwah Raja Klungkung Bali, Ida Dalem Semara Putra Sri Soma Kepakisan. Oke, aman. Rai Suantara, Bali TV. Indik upacara padiksan umat Hindu etnis Jawa, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastane dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, pinandita Jero Gede Suwanto miwah Jero Gede Istri Wijiasih ngamiletin upacara padiksan ring Griya Padepokan Banyu Bening, Provinsi Lampung Tengah. Malarapan upacara inucap, kaaptiang sida ngembasang sulinggih etnis Jawa antuk ngicenin ayahan pinih becik majeng umat. Magenah ring Griya Padepokan Banyu Bening, Lampung Tengah, pinandita Jero Gede Suwanto miwah Jero Gede Istri Wijiasih ngamiletin upacara padiksan sane mabiseka Romo Pandita Satya Buana Dharma saha Pandita Istri Sri Satya Buana Dharma. Manggala prawartaka upacara padiksan, Narsono maosang, upacara padiksan puniki antuk ngembasang utawi madwijati angga pandita utawi guru suci sane maderbe panguruhan suci, spiritualitas sane ageng saha sampun sayaga ngayah majeng umat Hindu, pamekasnyane umat Hindu etnis Jawa ring Lampung Tengah. Dane taler ngaptiang, malarapan embasnyane angga sulinggih ring Lampung Tengah, sida ngicenin tuntunan pendidikan agama Hindu ring sajeroning ngayahin umat Hindu. Kegiatan ini merupakan munggah sulinggih atau diksa. Jadi kalau dalam kami di Jawa adalah, ini adalah prosesi untuk mendiksa dari sulinggih Jawa. Nah, Astungkara ini adalah merupakan yang pertama di Lampung, yaitu dari Sisya Padepokan Banyu Bening dengan guru nabenya Ida Pandita Istri Sweca Dharma. Ini yang akan didiksa ini adalah sisya dari Ida Istri yang bernama Jero Gede Wanto dan Jero Gede Istri Wijiasih. Ya, betul sekali ya. Artinya dengan adanya sulinggih ini, kita ingin membantu bahwa Hindu Nusantara itu bisa kembalilah berkembang di Nusantara. Di tiga guru nabe. Tiga guru nabe. Ya, satu dari guru Tapak Parikada Provinsi Lampung akan memberikan pesannya sekaligus. Selanturnyane, Ketua PHDI Provinsi Lampung I Nyoman Setiawan maosang, embasnyane angga sulinggih ring Lampung pacang sida ngicenin tuntunan majeng umat Hindu ring sajeroning nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Lebih hebat lagi. Sehingga saya berharap bahwa dengan lahir-lahirnya sulinggih ini, maka akan terjadi peningkatan kesradaan umat Hindu di Provinsi Lampung, baik itu dari etnis Bali maupun dari etnis Jawa dan etnis-etnis yang lain barangkali yang ada di Provinsi Lampung gitu. Beliau ini adalah, apa namanya, diksita yang ke-16 yang dilahirkan oleh periode saya sejak 2022, dan ini juga, apa namanya, tonggak lah, tonggak sejarah kebangkitan Hindu Nusantara. Bersamaan dengan itu juga saya sangat bergembira aktivis-aktivis Hindu, Pak Setio, Pak Ketut Jono, dengan program 1000 candinya ini luar biasa ini, membangun identitas umat Hindu etnis Jawa selama ini. Ya, bersamaan dengan itu kami di Parisada ngejar sulinggihnya. Nah, aktivis-aktivis ini ngejar identitas fisiknya. Ini saya pikir ini sudah kehendak alam lah. Selanturnyane Wakil Bupati Lampung Tengah I Komang Koheri maosang ring pamargin upacara inucap, nyinahang kasumakenan sane becik olih pemerintah Kabupaten Lampung Tengah antuk nyokong kebebasan maagama saha ngrumaketang pasikian pantaraning umat maagama. Khususnya umat Hindu yang ada di Kabupaten Lampung Tengah dapat bersama dengan umat agama lain membantu pemerintah daerah ya, khususnya pemerintah Kabupaten Lampung Tengah, dalam rangka kegiatan-kegiatan kepemerintahannya, sehingga umat sedharma itu menjadi warga yang baik ya, warga yang selalu mendukung pemerintah daerah. Dan harapan kami bahwa juga dari umat Hindu, khususnya tokoh-tokoh agama, lembaga Hindunya, PHDI dapat membantu pemerintah dalam rangka menurunkan angka kemiskinan. Saking Lampung, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik destinasi wisata ring Sanur, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berpelangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngeten, penyungsung sejebag jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pengayah, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, salami puniki, wewidangan pariwisata Sanur kaloktah pinaka genah tetujon wisata saking makudang-kudang negara. Nanging sane patut kauningin, Sanur maderbe potensi gastronomi sane sida becik nglimbakang wisata Sanur. Indike inucap kawedarang Ketua BPC PHRI Kota Denpasar, Ida Bagus Gede Agung Sidarta, paiketan dane nureksain yening nglimbakang kawentenan wisata Sanur, silih tunggilnyane nglintangin gastronomi. Punika mawinan muatang prakanti pantaraning Sanur Chef Community sareng angga UMKM ring sajeroning nglimbakang kuliner lokal Sanur. Kita pun melihat bahwa salah satu untuk memajukan Sanur ke depan itu mengembangkan gastro ini, mengangkat brand-brand yang ada di pinggir jalan ini, mengangkat safety, apa, creativity dari UKM-UKM itu, menunya nggak semua tipat cantok aja, mungkin ada hal-hal lain. Di sinilah kolaborasi itu kita harapkan untuk membantu. Harapan nih, selain meningkatkan pariwisata, penyerapan juga lokal, apa, material lokal misalnya. Jadi gini, chef ini kan seperti perantara dia. Perantara antara dunia pariwisata dan juga dengan dunia kreativitasnya dia. Nah, melalui, apa namanya, misalnya kita berharap bagaimana biar petani dibantu misalnya. Dengan adanya chef community ini, kita bisa berbicara dengan mereka sehingga mereka bisa lebih membuat menu lokal misalnya, lebih membantu menu lokal. Selanturnyane, Kadis Pariwisata Kota Denpasar, Ni Luh Putu Riastiti maosang, Sanur maderbe akeh pisan tetamian kuliner sane sida kasuguhang nenten wantah majeng wisatawan lokal, nanging taler mancanegara. Kita kan tahu bahwa banyak sekali kuliner-kuliner warisan pusaka yang memang resep-resep pusaka maksudnya yang itu turun-temurun sudah, apa, dibuat oleh dari hotel-hotel kita sini. Nah, kita juga berharap ini bisa disajikan tidak hanya untuk lokal tapi juga untuk tamu-tamu internasional. Jadi ini kan ada suatu peningkatan seperti Pak Gusti tadi sampaikan, local taste untuk international presentation. Ketua Sanur Chef Community, Bayu Kristiawan maosang, ring tengahing panglimbakang pariwisata Sanur, paiketan dane ngaptiang wenten prakanti pantaraning para chef antuk majuang kuliner ring Sanur. Kalau persaingan sih, saya nggak memikirkan persaingan A, si B, restoran A, restoran C, di sini nggak mau. Tapi kita bersinergi untuk membuat Sanur ini istilahnya tetap menjadi destinasi kuliner. Bukan sekedar jalan-jalan, sekedar jogging pagi, menikmati Sanur, apa namanya, Sanur pagi aja kayak gitu. Kita juga pengen mereka ke sini untuk sengaja ke sini untuk makan. Andika, Bali TV. Indik MBG Denpasar nampenin pikobet, orti punika jagi katur malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong wén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP rogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bé takdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, semula aku Nyai. Betul ya, Nyai. Ah, ené pijitang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rumah matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing ngidang wak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé madati ngencanang dongkang ené. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetannya né lo. Né sing ya pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngoréng témpé semengan tu nyai kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besegen beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa dé khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli batin nak nganggon. Minyak ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, mana gijil? Ngéngkén sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké bé séhat. Jadi awaké mesti nyai di kamar ini. Bé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké bé seger kakak lain, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelok tah ka dura negara, sami Pamiarsa, durung jantennyane pawentukan Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi, SPPG, dados silih tunggil piambeng program makan bergizi gratis, MBG, ring Kota Denpasar. Anutin data Disdikpora September, wau wenten kutus SPPG ring Kota Denpasar, tur durung sida nagingin pabuat MBG kantos 2.000-an diri siswa saking SD kantos SMP sajebag Denpasar. Tentang jumlah nggih, jumlah. Inggihan saking data inucap, durung nyangkupin data penerimaan MBG majeng anak-anak TK, krama sane mobot miwah bayi. Kabid Pembinaan PAUD dan Pendidikan Nonformal Disdikpora Kota Denpasar, I Nyoman Handika, maosang wenten sawatara 26.000-an siswa sane pacang molihang MBG. Wilangan inucap rauh saking satak sekolah dasar negeri miwah swasta, 90 SMP 6 negeri miwah swasta Denpasar. Pamekas ring SD negeri wenten 166 sekolah, trumaning 16 SMP negeri. Duaning asapunika, wilangan inucap kakantenang durung sida ngamargiang program MBG. Mawinan kirangnyane SPPG utawi Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi, ring Kota Denpasar SPPG sane sampun kawentuk wau kutus, inggihan nem sampun mamargi ring nglimbakang MBG ring sawatara sekolah SD, SMP, SMA miwah krama mobot tur bayi. SPPG inucap inggih punika SPPG Denpasar Barat Pemecutan, Denpasar Selatan Panjer, Denpasar Timur Kesiman, SPPG Polda Bali, Denpasar Selatan Sidakarya miwah Denpasar Timur Sumerta Kelod. Saat ini masih jauh kalau kita bicara tentang jumlah nggih, jumlah sekolah. Ini karena memang saat ini SPPG yang sudah ada di Kota Denpasar yang sudah beroperasi itu baru delapan SPPG dan menyasar hanya beberapa sekolah nggih. Jadi sesuai dengan kemampuan dari SPPG untuk melayani pemberian makanan bergizi gratis itu sekitar 3.000 sampai 3.500. Jadi baru hanya menyasar beberapa SD dan SMP. Jadi kalau kita melihat jumlah SD, SMP yang ada, tentu masih jauh dari yang kita harapkan. Pak, sebenarnya nanti yang menjadi kendala di lapangan, Pak? Kalau kendala, karena yang pertama berkaitan dengan pertumbuhan SPPG di Kota Denpasar. Jadi pertumbuhan SPPG Kota Denpasar mungkin ya kita juga belum tahu karena kan SPPG itu diseleksi langsung oleh BGN. Jadi berdasarkan usulan dari pihak swasta yang mengajukan. Nah, karena memang persyaratannya juga ketat, ya. Jadi mungkin lahan juga menjadi masalah di Kota Denpasar. Jadi kalau bicara apa lahan untuk SPPG kan ada banyak persyaratan yang harus terpenuhi. Sehingga itu mungkin jadi kendala juga. Tios sangkaning seleksi oleh Badan Gizi Nasional, BPN taler nureksain becik sane pacang sareng ring pawentukan SPPG, kawentenan genah taler dados silih tunggil pikobet sane katampenin Kota Denpasar antuk ngwentuk SPPG. Ari Wiratmaja, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.